I dag skal jeg ta meg ut på en sveng på stan her. Det er Independent Day i Bangladesh, og mye folk ute. Ikke mye trafikk da, for jeg kommer å kjøre en kamera så at ni kan se hvor trafikken er, men i dag så er det ikke så mye. Men jeg skal ta en annen film en annen dag, så skal ni se hvor fruktansvært mye trafikk det er i Dhaka. Man har stengt av igjen når man får til gå nånstans. Det er vel premierministeren som kommer, skulle jeg tro. Allting er stopp her. Ja, nu är nere vid parlamentet. Folk överallt här. Bye. Ja, nice leg, ja. Please, du kan man ju på det här lite. Nice. God ball då. God ball då. Sjöndor. Ja, Sjöndor. Jordnätta. Och häst om man vill, häst och vagn. Jag har lagt det här ner.
Jag fick just flaggan målad här. Det kom väl 100 pers och kolla. 150 kostade. Ja, så då. Mm.